Mae Cymru'n brydferth, gyda cefn gwlad hardd a dinasoedd bywiog. Ond nid yw pawb yn cael yr un cyfleoedd i ffynnu fel aelodau o'i cymuned. Mae llawer o bobl Cymru dan anfantais economaidd gymdeithasol. Falle eich bod yn dod o ardal ddifreintiedig, heb lawer o ganylion neu ar incwm isel, neu'n methu fforddio adnoddau a gwasanaethau sylfaenol. Oherwydd hyn, ni fydd pawb yn mwynhau'r un ansawdd bywyd a'i gilydd. Yn ddiweddar, mae Llywodraeth Cymru wedi ymrwymo i greu Cymru fwy cyfartal ar gyfer cenedlaethau'r dyfodol, ond mae mwy i'w wneud o hyd. Mae'r cam nesaf i Gymru eisoes ar waith, y ddyletswydd economaidd gymdeithasol i'n helpu wneud newidiadau a symud ymlaen. Mae gormod o bobl Cymru yn dioddef canlyniadau gwaith oherwydd anfantais economaidd gymdeithasol. Mae cael bywyd hir, iachus a llwyddiannus yn llawer anoddach i rai. Oherwydd yr anghydraddoldeb hwn, bydd rhai pobl yn methu â chyrraedd yr un safonau mewn addysg ac felly a llai o siawns i gael swydd gyda chyflog da. Ac nid pawb sy'n cael gwasanaethau a chyfleoedd i wella eu llesiant neu deimlo eu bod wedi cynnwys ac yn ddiogel yn eu cymuned. Dylem i gyd allu cyrraedd ein llawn botensial. Bydd y ddyletswydd yn helpu i greu Cymru decach ac yn gwella canlyniadau i'r bobl sydd dan anfantais economaidd gymdeithasol. Weithiau, nid y penderfyniadau amlwg fydd yn lleihau anfantais economaidd gymdeithasol. Mae cyrff cyhoeddus yn gwneud penderfyniadau pwysig i flaenoriaethau a datblygu gwasanaethau. Bydd y ddyletswydd yn ei gwneud yn ofynnol iddynt ddeall effaith lawn eu penderfyniadau, fel sut y gallai penderfyniad leihau neu gynyddu anghydraddoldeb ymhlith y bobl a'r cymunedau sy'n defnyddio eu gwasanaethau. Dim ond drwy ddeall sut mae eu penderfyniadau'n effeithio ar gymunedau y gall cyrff leihau anghydraddoldeb. Bydd angen i'r rhai sy'n gwneud penderfyniadau fel aelodau byrdau a phwyllgorau fod yn gwbl fodlon bod yr effeithiau llawn wedi eu hystyried cyn mynd â phenderfyniad ymhellach. Bydd angen i gyrff archwilio data a thystiolaeth, ond un o'r ffyrdd gorau o ddeall effeithiau penderfyniad yw drwy siarad â phobl. Mae llais y bobl yn holl bwysig a dylai'r cyrff o dan y ddyletswydd drafod ar bobl a gwrando arnynt. Mae gwneud penderfyniadau sy'n agored ac yn onest yn allweddol i Gymru fwy cyfartal a chymdeithas decach. Mae Cymru i bawb, a bydd y ddyletswydd economaidd gymdeithasol yn rhoi cydraddoldeb wrth raidd y broses o wneud penderfyniadau, gan leihau anfantais economaidd gymdeithasol a chaniatáu ni symud ymlaen tuag at ail-adeiladu Cymru sy'n decach ac yn fwy ffyniannus. Ewch i llyw.cymru/Cymru fwy cyfartal i gael gwybod mwy.